Cygarety w lazarycie. Kejsik osprawiałeś tu jakieś ciepną cygarety, a dzisiaj posprawiam o okurzeniu cygaretu. Tak po prawdzie, to jeszcze we starożytności, we IV wieku przed Pumbuczkiem, tu plikował jeden ze trzech najsroższych greckich filozofów, sam Arystoteles, i że to muzyka łagudzi obyczaje. A już zaś mockalo temu nazad gawędził też na ten szymel Jerzy Waldorf, którego miał zawdy we srogiej zocy. Ale dzisiaj, naskwol, można na ostuda. Bilaterowski eklerował, że cygarety holkają nasze obyczaje. Cygarety holkają nasze obyczaje. Nie trzeba, no czas pomiarkować jeden taki fakt. I że nikaj nie kurzy się tela, co na lazarytowej sieni. Toż to przeca jest ta nasza oaza wolności. Kaj we smędu, łoparach, doktory, pacjenty zusammen do kupy, do gromady, flejgują, piastują ten wiosecki noł. Lazaret jak z lazaret, żyć idzie. Lazaret, a już się zaobyć kuriruje. Ku temu przeca on jest. No i stoi o zdrowie pacjenta. Telajno, co robi to jednostajnie i smętnie. Ganz einfach idzie wykopyrtnąć z nudów, czaszci się tam ciągnie jak cuch po galotach. Jedynym placem, kaj te wszystkie pacjenty, w które jeszcze same poradzą deptać, bali niekoniecznie te, co same kurzą, ale osobliwie kurzoki, mogą znosić jakiś erzac światowego życia. Jeśli to Rauchenzimmer na Halbstoku we każdej sieni lazarytu. Pewnikiem znocie te miejsce, tuż to tam, kaj we winklu styrczy przepełniony asznkibel, a wymiarkowanie nietwości naszych marzeniów zmogo puknięto fensterszajba kalnego okna. We tym ci lazarycie kurzy się mocka więcej niż nikańci. Sprzyczność i dla tych, którzy nigdy nie przekroczyli proga tej zacnej instytucji, nigdy nie kuriowali się we lazarycie. We tym Rauchzimmerze osprawiamy zawzito o pogodzie, dzieckach i futbalu, o wieczornym programie telewizyjnym. No i szczęście jednakowoż tematem naszych kletów są diagnozy, zabiegi, analizy, rentgeny. Wneci we nieskończoność ciągniemy, szpulujemy takie opowieści. U jednej mojej kamratki mieli we podejrzałości zapalenie dudów, ale kurierowali ją na leberki, a nie skorzy wykazało się, że ma świerk i wandrująco nyra. Człowiekowi pieślatemu, fez nieodpornemu w Torylarowski widzi się w roli jednej mojej znajomej, blank nie za tego wszystkiego słuchać. A przeca my nie są blank głuche do 100 pierunów. Akuratnie nie jeżechmy blank głuche, bez toż dowomy pozór, wysłuchujemy cierpliwie, a bali ze istą dozą interesy i docierności tych wszystkich czyście rozpoznanych geschichtów niemocy, wszystkich ze tego świata znajomych. Nie są my też ślepokoma i z kuli tego upokornie wpatrujemy się we fresy naszych kamratów niedoli. Welemiera zinku stanął młody Karlus. Tak na augę mas zdrowy i monter jak Rycka. Na onter armię miał wydziergane. Wybo brzmi pomboczku mamulcyne płacki. Na jakiegoś heresztanta to on blank jednakowoż nie był podany. Skądś jeśli nie ze heresztu miał za tym ten bogobojny manifest na gracji. A, miarkuja, pewnikie dostał wołani do nastowka. Tam jeszcze jest tam z nami jeszcze poruch rekrutów, którzy wykręcają się od armii. Muszę dopowiedzieć, co to było jeszcze podwil minister Klich nie oznajmił śluz ze przymusowym asystyronkiem. No i ciekawsze było to, że te karlusy wandlują ci się ze roztomajtych środowisków, które rozeznawają się łocia nie ino pod względem kultury albo poziomu życia. Wetnąłbych się, co we cywilu znaczy się na wolności, jak godomy we tym naszym lazarycie o świecie skukanym po drugiej zajście kalnego ufifranego okna, te młode chłopcy na beztydzień pierą się między sobą na śmierć i życie. Jeden z nich jest raperem, inszy zaś kimś ze zorty z kina, trzeci zaś to intelektualista, taki brylok, okularnik, jak to śpiewali podług Agnes Osiecki. Dołbych gowa, interesuje ci go botanika. Ale tutaj wszystkie są pogodzone. Lazaret nie cierpi wzajemnej wrogości, najisto glajhuje wszystkie ideologiczne inkrzojści. Karlusy trafiają ci się w tym Rauchzimmerze na sztachu, za tym jeszcze szkacą, kublują, rozprawiają wice i fabulą o żywobyciu.
kupluje u nich jedne. Bardzo, ale to feselnie bardzo nie mają radę pójść do wojska. A ze drugiej zajty styrcy kurzy młody Karlus ze Kaukazu, który godo ze takim inszym cudym akcentem. Dzwoni do kogosich mobilniokiem. Nie poradza tego spokopić, bo rządzi w jego rodnym języku, z którego nie poradza ci blank spokopić ani słowecka. Ale, zaroski, nie, chyba jednakowoż coś ich wymiarkowały. We swoje osprawki wyznania Ruza kiedy wploto swojsko brzmiące słowecka. Wsie zuby cieły, chytum po lekuśku. Ciekawe, o czym on mogę cięgi mu rozprawiać rącz, nogle we pośrodku zdania, godo po rusku i toż pasownie, jednym cięgiem i że wszystkie zęby mocołkie. I po jakiemu nie mogę tego wszystkiego o tych symbolach powiedzieć w rodnym języku. A jeśli można blank, nie godo łosiaj, no opisuje swojemu rozmówcy Gegnerowi Forcugi jakieś krzykownej dziołchy, albo konia. Wszystko jest ci sam migi. Życie przeca pełne jest zarodku. Doktory też kurzą. Znaczy się zaobyć kurzą we swoim szprechcymże, ale roz zakej bywoj, że przylazują kunom. Styrcą do gromady koletego ci nafolowanego aszn kibla i bez gańby sprawiają się bery ze życią oddziału. Była u nas niedawno na praktyce jedna szwestera we historii choroby, knedło 80-letniego przykowanego do prikola pacjenta zapisała po nocnej szychcie. We prikolu aktywny osprawił doktorka we zielonym kitlu. A jokejsik widziałek potrytuje jej kamrat we szafirowym kitlu wpis jednego ciku szpika, który pojechał ku nieszczęsnemu falowi. Pacjent ci był żarty bez nieświadomo godzina w żyć. A weno wiasie jeszcze. We haźlu styrcy suchosz, kurzysz, a czas po leku płynie się i płynie. Szworty cygarety już się jednakowoż wybakać nie dają. Na nasz halbstok wpoloła oddziałowo za jakimś papiuroma pod parzą i wrzesce na całki karpenter hoby my blanguche byli. Keryś fos jest to ojgień z pnioków, po całkim oddziele was szuką panocku, kajście się stracili, a ciągnąć mi sam wartko na klistyra. No cóż, klistyra w lazarecie święto rzec, ale nie skorzy już zaś się zakurza i to nie jedna, a ze 3 cygarety i tera. Ojgień z pnioków.